Syariat adalah umpama air yang mengalir dan menghidupkan tarikat, hakikat, dan ma'rifat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fahaman dan pegangan yang benar. Semoga dengan adanya penjelasan ini menjadikan diri kalian lebih faham tentang kesempurnaan syariat adalah gabungan zahir dan batinnya. Ketahuilah olehmu, manusia yang berada di atas jalan yang benar ada dua golongan. Golongan pertama adalah ahli fikah yang berjiwa tasawuf, dan yang kedua adalah ahli tasawuf yang berjalan di atas landasan fikah. Berpegang kepada salah satu di antara fikah dan tasawuf bermakna berpegang kepada separuh daripada kebenaran. Sedangkan berpegang kepada fikah semata-mata dengan menolak tasawuf bermakna mengambil bagian zahir syariat saja. Dan berpegang kepada tasawuf dengan membuang fikah bermakna mengambil batin syariat saja. Lalu berpegang kepada zahir syariat tanpa batinnya dibolehkan dan sudah memadai untuk diiktiraf sebagai orang Islam, tetapi pegangan yang demikian tidak sempurna. Dan berpegang kepada batin syariat saja tanpa zahirnya adalah tidak mungkin, kecuali mereka yang sedang dikuasai oleh jazbah. Mereka yang demikian dimaafkan. Kesempurnaan syariat adalah gabungan zahir dan batinnya. Istilah syariat hendaklah diberi definisi yang lengkap dan benar. Syariat mengandungi tarikat, hakikat, dan ma'rifat. Tarikat, hakikat, dan ma'rifat bukanlah sesuatu yang di luar syariat atau lain daripada syariat. Tindakan mengasingkan syariat, tarikat, hakikat, dan ma'rifat menjadi jalan menjalarnya kekeliruan dalam masyarakat. Kaum muslimin haruslah sadar bahwa tarikat adalah satu bagian daripada syariat, demikian juga hakikat dan ma'rifat. Syariat adalah umpama air yang mengalir dan menghidupkan tarikat, hakikat, dan ma'rifat. Ilmu tarikat, hakikat, dan ma'rifat yang tidak dibasahi oleh air syariat adalah umpama pokok yang ditanam di atas batu, tidak ada air menghidupkannya. Karena syariat adalah umpama nyawa yang memberi kehidupan kepada tarikat, hakikat, dan ma'rifat. Syariat mengajarkan akidah dan peraturan yang benar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menolak ketuhanan Isa Al-Masih, Ujair, dan patung-patung karena dia bertentangan dengan akidah yang diajarkan oleh syariat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menolak keislaman suku Thaqif yang meminta dikecualikan daripada mengerjakan sembahyang
karena dia menyalahi peraturan syariat. Abu Bakar As-Siddiq memerangi Musailamah bin Hatib yang mendakwa menjadi nabi, karena dakwaan demikian menyalahi akidah yang diajarkan oleh syariat. Abu Bakar As-Siddiq juga memerangi kaum muslimin yang enggan mengeluarkan zakat selepas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, karena perbuatan demikian menyalahi peraturan syariat. Sekali lagi diperingatkan, maksud syariat adalah syariat zahir dan syariat batin, meliputi perkara-perkara seperti Islam, iman, perbuatan tubuh badan, dan amalan hati. Al-Quran mengajarkan supaya beriman dan beramal soleh, jangan dipisahkan keduanya. Tidak ada amal soleh tanpa iman, tidak berdiri iman tanpa amal soleh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki dua jenis ilmu. Pertama adalah ilmu yang mengenai hukum, hakam, dan peraturan, dinamakan ilmu ahkam. Kedua adalah ilmu mengenai perkara gaib, rahasia dan misteri, dinamakan ilmu asrar. Ilmu ahkam biasanya dipanggil ilmu fikih, dan ilmu asrar dipanggil ilmu tasawuf. Istilah ilmu fikih dan ilmu tasawuf digunakan selepas zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada zaman baginda Shallallahu Alaihi Wasallam yang dikenali hanya satu ilmu saja, yaitu ilmu Al-Quran. Di dalam ilmu Al-Quran ada bagian fikih yaitu peraturan dan hukum, dan ada bagian tasawuf yaitu perkara gaib dan kerohanian. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kedua-dua jenis ilmu tersebut kepada sahabat baginda Shallallahu Alaihi Wasallam secara bersama, bukan terpisah. Para sahabat pula memperturunkan kepada generasi yang datang kemudian. Ulama yang menerima kedua-dua jenis ilmu tersebut dinamakan pewaris Nabi. Memiliki satu aspek saja tidak dinamakan pewaris. Ulama yang mengambil bagian hukum dan peraturan saja dinamakan ulama jahir. Masih jauh lagi untuk bergelar ulama syariat. Ulama yang mengambil bagian zahir dan batin itulah yang benar-benar menjadi ulama syariat pewaris Nabi. Sebagian orang menyangka ilmu tentang kebenaran hakiki yaitu ilmu asrar bermaksud ilmu mengenai wahdatul wujud, kesempurnaan yang satu dalam yang banyak dan yang banyak dalam yang satu, fana, bersatu dengan Tuhan dan baqa bersama Tuhan. Fahaman yang demikian adalah tidak benar. Doktrin wahdatul wujud dan yang seumpama dengannya masih terlalu rendah jika dibandingkan dengan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wahdatul wujud adalah hasil daripada kefanaan dan mabuk. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak memasuki suasana fana dan mabuk. Ilmu yang baginda Shallallahu Alaihi Wasallam bawa adalah ilmu yang muncul dalam kesadaran, bukan kelupaan.
Ilmu kenabian adalah umpama lautan yang luas, sedangkan ilmu kewalian sufi yang kefanaan adalah umpama satu titik air. Tetapi bagi orang yang tercampak di padang pasir satu titik air sangat memberi arti kepadanya. Ada orang yang menyangka kefanaan lebih tinggi daripada kesadaran. Mungkin mereka memandang kepada kesadaran orang awam. Jika mereka melihat kepada kewalian yang telah sempurna di atas jalan kenabian, tentu mereka dapat melihat bahwa kebenaran hakiki muncul dalam kesadaran, bukan dalam kefanaan. Kewalian yang sempurna bukanlah yang fana terus-menerus, tetapi adalah yang kembali kepada kesadaran biasa dan meneruskan perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika di dunia ini. Berbakti kepada Tuhan lebih utama daripada fana dalamnya. Ahli ma'rifat yang sempurna adalah yang ma'rifatnya dihidupkan oleh air syariat dan mereka melibatkan diri di dalam kegiatan masyarakat sehingga ke akhir hayat mereka. Golongan ini tidak mendakwa melihat Tuhan di dalam dunia. Mereka mengakui bahwa melihat Tuhan hanya mungkin di akhirat. Mereka melihat maut sebagai jembatan buat mereka sampai kepada kekasih mereka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat beriman kepada perkara gaib, seperti beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sifat-sifatnya berdasarkan kenyataan yang dibawa oleh Al-Quran. Wali-wali Allah yang sempurna juga beriman menurut iman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Bilangan wali-wali yang sampai kepada peringkat ini setelah melepasi kewalian sufi adalah sedikit. Selain mereka, ulama dan orang-orang Islam yang awam juga beriman cara demikian. Iman pada kewalian sufi pula bersumberkan kepada penyaksian, dinamakan iman suhudi. Sufi yang beriman secara suhudi mungkin bercampur dengan orang ramai dan mungkin juga tinggal sendirian. Walaupun sufi jenis ini bercampur dengan orang ramai, tetapi tidak secara keseluruhan dirinya. Batinnya atau hatinya masih memandang ke atas, mencari-cari atau menanti-nanti. Zahirnya sibuk dengan manusia, tetapi batinnya karam dengan Tuhan. Keadaan sufi yang demikian berbeda dengan keadaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam berhadap kepada makhluk secara keseluruhan, terlibat jiwa dan raga dalam berdakwah, mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sufi yang masih memandang atau mencari-cari ke atas menunjukkan dia belum bebas sepenuhnya daripada pengaruh kefanaan dan mabuk, dan dia belum mencapai matlamat sekalipun dia sudah boleh bergaul dengan orang ramai. Sufi yang sudah sampai ke penghujung perjalanannya menetap dalam kehidupan harian secara menyeluruh, berhadap kepada kehidupan dunia secara keseluruhan jiwa raga tanpa mencari-cari yang di atas,
atau mencungkil semula pengalaman yang telah dilalui dalam kewalian sufi dahulu. Ketika sufi dalam proses menaik, yang banyak hilang lenyap, hingga kan asma dan sifat juga hilang daripada alam kesadarannya. Tidak ada yang disaksikan melainkan wujud mutlak. Tuhan kurniakan kepada sufi itu apa yang dia kehendaki sesuai dengan amanah dan tugas yang akan ditanggungnya kelak. Dalam proses menurun pula, sufi kembali sepenuhnya kepada kesadaran biasa yang padanya ada perhatian kepada yang banyak. Dalam keadaan kesadaran semula itu, tidak ada yang menarik minatnya kecuali hidup sebagai muslim biasa. Mereka hanya menjalankan perintah Tuhan dan mengajak manusia kepada jalan Tuhan. Setelah mereka menyelesaikan tugas dakwah dan hampir kembali ke hadrat ilahi, mereka beralih daripada iman tanpa penyaksian kepada iman secara penyaksian, iman suhudi. Tetapi perlu sedikit diketahui olehmu, jangan menganggap kembali kepada kehidupan dunia itu sebagai kecacatan atau ditolak daripada majelis Tuhan. Dan jangan menyangka fana dalam Tuhan lebih baik daripada berhikmah kepada makhluk Tuhan. Sufi yang kembali kepada dunia bukan dengan kehendaknya sendiri. Mereka turun dari kesadaran alam tinggi, keluar daripada suasana penyatuan kepada suasana perpisahan adalah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sufi yang kembali kepada dunia tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala dengan melepaskan kehendak diri sendiri. Golongan sufi yang kembali kepada kehidupan dunia itu bergabung dengan golongan ulama, sama-sama bekerja menyebarkan agama yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu yang menggabungkan zahir dan batin syariat. Dakwah adalah pekerjaan yang paling mulia. Dakwah ulama ditimbang dengan darah syuhada dan lebih berat. Dalam apa juga keadaan, para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh teladan terbaik untuk semua zaman. Kelebihan para sahabat sebagai generasi muslim yang pertama tidak boleh ditandingi oleh generasi yang datang kemudian. Generasi pertama melebihi yang lain karena mereka memiliki iman yang dilahirkan oleh hubungan secara langsung dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iman yang lahir daripada penyampaian secara langsung oleh baginda Shallallahu Alaihi Wasallam lebih berkesan dan utama daripada iman yang lahir daripada cara-cara lain. Para sahabat tidak melalui fana dan jazbah, tidak ada bersatu dengan Tuhan dan baka bersamanya. Mereka tidak menerima tadzali atau penjahiran Tuhan. Kelebihan mereka terletak pada takwa, bukan pada kasaf, tadzali, zuhd dan mabuk. Kelebihan mereka adalah karena mereka mempraktekkan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, berperang bersama-sama baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, dan menanggung berbagai-bagai kesusahan demi agama Allah Subhanahu Wa Taala.
Mereka mendapat kebenaran hakiki dalam kesadaran melalui bimbingan wahyu yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tarekat sufi hendaklah dijadikan jalan untuk mencapai tahap yang diperolehi oleh para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan untuk menyingkap misteri alam dan kehidupan atau untuk memperolehi tazali. Matlamat sufi mestilah mencari kefahaman yang jelas dan keyakinan yang teguh kepada risalat yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah jelas dan muktamad, tidak boleh dicabar oleh ahli filsafat ataupun ahli sufi. Pikiran, ilham, dan kasaf bukanlah alat untuk mengadakan kebenaran yang lain daripada kebenaran yang telah dinyatakan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Risalat yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperakui kewujudan benda-benda alam yang memiliki sifat-sifat dan keupayaan, boleh bergerak dan bertindak. Tuhan menciptakan makhluk, dan dalam penciptaan makhluk itu Tuhan telah meletakkan keupayaan melakukan perbuatan. Perbuatan makhluk adalah ciptaan Tuhan, bukan perbuatan Tuhan. Makhluk menggunakan bakat dan keupayaan yang Tuhan bekalkan kepada mereka. Bukan makhluk menggunakan perbuatan Tuhan untuk melakukan perbuatan. Perbuatan Tuhan tidak bersamaan dengan perbuatan makhluk, karena Tuhan menciptakan makhluk dan sifat-sifat mereka, tetapi Tuhan bukanlah alat kepada sifat-sifat tersebut. Tuhan yang menciptakan perbuatan, tetapi bukanlah Tuhan yang bergerak dalam panca indera makhluk untuk melahirkan perbuatan. Orang sengaja menyekutukan perbuatannya dan dirinya dengan perbuatan Tuhan dan jatuhan. Sama keadaannya dengan orang Nasrani yang menyekutukan Al-Masih dengan Tuhan. Al-Quran mengecam perbuatan kaum Nasrani itu, dan perbuatan demikian dikira sebagai perbuatan kaum musyrikin. Risalat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperakui kewujudan fitrah manusia. Di dalam fitrah itu ada nilai-nilai baik dan buruk, cantik dan jelek, sempurna dan cacat, dan lain-lain. Tuhan kurniakan kepada seseorang manusia itu kediriannya sendiri untuk wujud sebagai satu individu. Tidak perlu berebut pada satu kewujudan seperti Adam atau Muhammad. Tuhan ciptakan untuk manusia keupayaan memilih, pikiran, tindakan, dan perasaan. Tuhan adalah pencipta, bukan yang dikuasai oleh ciptaannya. Kepercayaan manusia bukan kepercayaan Tuhan. Perasaan manusia bukan perasaan Tuhan. Tindakan manusia bukan tindakan Tuhan. Tuhan tidak sama oleh kepercayaan, perasaan, dan tindakan manusia. Manusia yang merasai bahagia, dan manusia juga yang merasai kecelakaan.
Tidak ada jalan buat manusia untuk mempersekutukan apa yang ada dengannya dengan Tuhan. Risalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperakui ada kepercayaan yang benar dan ada kepercayaan yang salah. Risalah membedakan yang baik dengan yang jahat, yang benar dengan yang batal. Risalah dengan jelas dan tegas mengatakan bahwa manusia bertanggung jawab ke atas perbuatannya, kepercayaannya, dan sikapnya. Tuhan akan mengadili manusia dan akan memberi balasan kepada yang baik dan menghukum yang jahat. Risalah menolak fahaman sebagai manusia yang meletakkan kesalahan kepada Tuhan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan bahwa manusia adalah hamba Tuhan. Tuhan ciptakan manusia supaya mereka berbakti kepadanya. Kehambaan atau ubudiyah merupakan kemuncak perjalanan suluk orang sufi. Kehambaan yang sempurna adalah yang berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sepenuh jiwa raga, beriman kepada firman-Nya dengan disertai oleh kepatuhan dan ketaatan, menerima peraturan syarat, berdakwah ke jalan-Nya, dan menegakkan kerajaan-Nya di bumi. Setiap muslim, termasuklah wali Allah, mesti menjadikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat baginda Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh tauladan. Semakin hampir dengan sunnah baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, semakin benar dan baiklah seseorang muslim itu. Tidak ada wali yang bebas daripada sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau yang boleh menyamai baginda Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa juga kelebihan dan kemuliaan yang diperoleh oleh seorang wali adalah karena syafaat baginda Shallallahu Alaihi Wasallam dan karena mengikuti sunnah baginda Shallallahu Alaihi Wasallam.